Semangat pagi, salam sehat untuk kita semua. Jumpa lagi dengan saya, Dr. Gustin Octaviayu di channel ini. Kali ini saya ingin membahas tentang salah satu modalitas terapi yang disebut terapi infrared atau inframerah. Sudah ada yang pernah dengarkah? Atau sudah pernah melaksanakan atau mendapat terapi inframerah? Saya yakin para praktisi di dunia kedokteran atau kesehatan pasti mengenal tentang inframerah, dan mungkin sedikit banyak dari pemirsa sekalian pernah mendapatkan saran atau mungkin sudah melaksanakan terapi inframerah. Terapi inframerah adalah salah satu jenis terapi ya, tentu dalam ilmu kedokteran fisik dan rehabilitasi atau biasa kita sebut fisioterapi yang menggunakan gelombang elektromagnetik infrared atau inframerah. Tentu infrared atau inframerah ini tidak asing bagi kita karena sehari-hari kita juga sering mendengar infrared, misalnya untuk sinar yang ada di remote itu kan ada infrarednya juga, ada juga di HP yang beberapa model ada juga yang menggunakan modalitas infrared untuk transfer data dan lain sebagainya ya. Nah, kalau di modalitas terapi di dunia kesehatan, untuk apa sih infrared ini? Apa sih guna infrared untuk terapi atau membantu rehabilitas medik ini sebenarnya? Jadi tujuannya digunakan infrared ini adalah untuk pemanasan struktur muskuloskeletal. Muskulo adalah otot dan skeletal adalah rangka yang terletak superficial atau di dekat permukaan kulit dengan daya penetrasi atau daya masuknya sinar itu sekitar sampai dengan 1 mm ya. Cara kerjanya gimana sih infrared ini atau bentuknya gimana ya? Nah, ada beberapa tipe infrared yang digunakan pada terapi, tapi intinya seperti ini. Seperti ini ya. Dia salah satu jenisnya adalah Philips ini ya. Mohon maaf saya sebut merek, namanya Philips. Ini sekitar 100 watt daya yang digunakan, dan ini karena kecil ini tidak tahan begitu lama, beda dengan infrared yang digunakan pada stasiun fisioterapi yang ada di rumah sakit maupun di klinik terapi. Nah, cara kerjanya infrared ini tadi gimana ya? Nah, ini ya modalitas panas bekerja dengan kombinasi mekanisme konduksi, konveksi, dan konversi. Ada yang ingat tentang fisika itu? Ya, untuk infrared ini sendiri, sinar IR ini, inframerah, menggunakan metode konversi panjang gelombang 7.700 hingga 150.000 angstrom. Apaan sih ya? Nggak ngerti juga. Pasti gitu ya yang mendengar, tapi itu hanya sedikit pengetahuan saja. Ternyata yang digunakan adalah metode konversi gelombang, dan sebenarnya sinar infrared ini juga bisa kita dapatkan pada matahari. Dan sinar infrared ini beda banget sama yang namanya UV ya. Tuh sudah cahaya matahari ini mempunyai berbagai gelombang, dan salah satunya adalah infrared, UVA, UVB dan sebagainya. Tapi yang kita bahas di sini hanyalah sinar inframerah yang sebenarnya juga bisa kita dapat dari sinar matahari. Masya Allah ya, matahari ini menyediakan modalitas panas yang sebenarnya cukup untuk kita, tetapi ternyata kalau kita memang ingin menggunakan matahari, terkadang di musim seperti kita, di yang 2 musim seperti kita, di musim yang iklimnya tropis, itu terkadang jadi seperti terbakar ya kalau lama-lama. Maka ada inovasi yang menciptakan adanya hanya infrared aja yang dikonversikan ke dalam lampu ini dan bisa digunakan untuk terapi. Jadi kita tidak sampai sepanas apa yang kita lakukan di luar ketika matahari sedang panas ngentang-ngentang gitu ya dibilangnya ya. Oke. Aktivasi reseptor panas superficial di kulit ini akan mengubah hantaran saraf sensoris nyeri, khususnya saraf sensoris nyeri, sehingga nyeri yang kita rasakan atau yang penderita rasakan itu akan berkurang. Pemanasan oleh inframerah ini juga menyebabkan pelebaran pembuluh darah loh. Nah, disebut dengan vasodilatasi, sehingga diharapkan aliran darah jadi meningkat karena pembuluh darahnya
melebar, dan efeknya memberikan cukup perfusi oksigen atau cukup menghantarkan oksigen ke organ-organ pada bagian khususnya yang diterapi. Hal ini juga mengakibatkan peningkatan aktivitas enzim tertentu yang digunakan untuk metabolisme jaringan dan membuang sisa-sisa metabolisme yang tidak terpakai, sehingga pada akhirnya turut membantu mempercepat penyembuhan jaringan. Nah, pemanasan dengan sinar ini juga memberikan perasaan nyaman karena hangatnya itu, dan akhirnya kita juga rileks sehingga dapat mengurangi nyeri. Karena ketegangan otot-otot yang rileks tadi karena diberi terapi panas. Efeknya terhadap ligamen atau jaringan penyangga dari otot dan tulang dan kapsul sendi adalah meningkatkan luas pergerakan sendi, efeknya terhadap ligamen atau struktur penggantung dari sendi dan otot ini dan juga kapsul sendi adalah meningkatkan luas pergerakan dari sendi, terutama sendi superficial seperti tangan dan kaki. Ya, jadi kalau kita tanya, kalau kita ingin tahu apa jadinya indikasi dari pemberian terapi infrared ini, tadi udah saya singgung beberapa hal. Yang pertama adalah adanya nyeri otot dan sendi, adanya kekakuan sendi, kekakuan atau spasme otot, peradangan kronik dengan adanya pembengkakan, dan membantu penyembuhan luka di kulit. Bahkan ini juga sering dipakai pada terapi kecantikan ya, untuk tadi karena digunakan untuk memperlancar aliran darah, karena yang diharapkan adalah efek vasodilatasi, maka diharapkan juga bisa mengurangi keriput ataupun gejala penuaan dini. Nah, tapi selain indikasi, kita juga harus memperhatikan adanya kontraindikasi atau apa-apa yang tidak kita perbolehkan atau tidak bisa kita gunakan dalam terapi infrared ini. Yang pertama adalah alergi atau terlalu sensitif terhadap modalitas panas, kemudian adanya kelainan perdarahan, adanya kelainan pembuluh darah seperti adanya penyakit flebitis atau tromboflebitis, kemudian adanya gangguan sensoris terhadap nyeri atau panas, kemudian gangguan mental tentu saja ya, karena pasien atau seseorang dengan adanya gangguan mental tidak akan bisa kooperatif untuk mendapatkan terapi infrared ini. Tapi apabila bisa dikondisikan, monggo aja, silahkan aja, asal bisa membantu penyembuhan dari penyakit yang dialami. Kemudian adanya tumor atau kanker itu juga dilarang, dan memberikan infrared di area mata. Tentu saja ya, karena di area mata adalah area paling sensitif terhadap cahaya, takutnya ada fotofobia atau fotosensitivitas, sehingga bisa malah menyebabkan mata kita bukannya baik, tapi malah semakin sakit. Karena modalitas infrared ini atau inframerah ini berdasarkan pemanasan atau cahaya yang panas, itu pasti mempunyai efek samping. Efek sampingnya apa saja? Yang pertama adalah adanya luka bakar derajat ringan, biasanya kemerahan gitu ya, kemudian peradangan dengan adanya tanda merah dan nyeri, tumor, rubor, dolor, mungkin fungsiolesa atau tidak merasakan apa-apa sama sekali. Itu bisa juga apabila pajanan sinar infrared ini terlalu lama ya. Kemudian nyeri makin bertambah ya, tadi ada juga karena indikasi peradangan, kemudian alergi dengan munculnya bintik-bintik atau bintik-bintik pada kulit karena reaksi bersensitivitas, kemudian perdarahan, kemudian bisa juga dehidrasi karena terlalu panas, sweating terlalu banyak, berkeringat terlalu banyak, dan akhirnya bisa juga pingsan, fainting ya, karena terlalu panas tadi kita tidak bisa menyampaikan. Nah, ini juga yang dikhawatirkan pada pasien dengan gangguan mental, tidak bisa menyampaikan ketika terlalu overheat atau terlalu panas, sehingga jadinya malah membahayakan jiwa. Itu pun sebenarnya kalau terjadi terlalu lama ya. Dan rata-rata infrared ini tidak bisa diberikan lebih dari 30 menit per durasi pemberian. Dan itu seminggu pun juga nggak banyak-banyak ya, paling 2 atau 3 kali saja maksimal. Ini pun juga tergantung jenis lampu. Kalau yang di klinik itu lebih besar, jadi lebih
jauh jaraknya digunakannya bisa sampai lebih dari 60 cm. Tetapi kalau lampu kecil seperti ini hanya maksimalnya 12 menit ya. 12 sampai 14 menit dan rata-rata 7 menit aja udah rasanya panas karena pemberiannya lebih jarak dekat. Mungkin antara 30 sampai 60 cm pada minimal jarak pemberian dosis dari terapi infrared ini. Begitu. Kadang juga kita memberikan ya terapi infrared ini pada pasien dengan PPOK atau penyakit paru obstruktif kronik. Apa itu PPOK? Nah, PPOK adalah penyakit paru yang ditandai dengan gangguan pernafasan yang irreversible, tidak bisa kembali lagi pulih seperti semula, progresif itu terus-menerus mempunyai kecenderungan untuk keparahan yang cepat, dan kemudian berkaitan dengan respon inflamasi yang abnormal pada jaringan paru-paru. Misalnya bronkitis ya, bronkitis kronik itu yang sering terjadi pada pasien PPOK, dan juga asma bronkiali atau asma yang relapse terlalu sering ya, ini juga bisa disebut dengan PPOK. Nah, perubahan yang khas dari PPOK ini, masih banyak ya sebenarnya contoh yang lain, saya hanya menyebutkan 2 itu karena yang paling familiar kita temui. Nah, perubahan yang khas dari PPOK ini dijumpai pada saluran pernapasan besar, kecil, parenkim paru, dan vaskular itu pembuluh darah dari pulmoner atau pembuluh darah di paru-paru. Nah, sel inflamasi memasuki permukaan epitel saluran nafas sentral, sehingga mengakibatkan perubahan dari epitel menjadi squamous metaplasia. Dengan demikian, terjadi pula pembesaran kelenjar mukus dan peningkatan sel goblet. Perubahan tersebut mengakibatkan hipersekresi mukus atau produksi lendir yang berlebihan yang semakin memperparah airway atau jalan nafas yang menyempit karena remodeling. Pengen tahu gimana? Kita lihat gambarnya. Nah, asma bronchiale contohnya dari salah satu PPOK. Tadi saya menyebutkan adanya hipersekresi dari mukus nih. Ini adalah kelenjar lendirnya, kelenjar mukus. Ini tadi ada yang kita sebut dengan airway remodeling karena dia menyempit ya. Dia akan cenderung menyempit dan akhirnya akan memperparah keadaan dengan adanya hipersekresi mukus di lumen atau di saluran dari pernapasan ini. Bisa dibayangkan dong, terlalu banyak lendir dan ini pun salurannya juga menyempit. Nah, ini biasanya asma bronchiale ataupun PPOK yang lain itu diperparah dengan adanya rangsang dingin atau debu ataupun asap. Nah, dengan adanya hal-hal seperti inilah, dengan patofisiologi atau perjalanan penyakit dari PPOK seperti ini, maka ada sebuah penelitian berbagai penelitian yang menganjurkan pemberian infrared. Nah, bahkan di center saya dulu koas dan di beberapa center rumah sakit yang pernah saya bekerja di sana, itu fisioterapis menggunakan infrared sebagai modalitas pemanas untuk penderita PPOK. Nah, ada satu penelitian yang saya coba angkat di sini, ini dari para fisioterapis ya, yang diharapkan dari terapi infrared pada kasus PPOK ini adalah memperbaiki sirkulasi darah sehingga pertukaran oksigen dapat dimaksimalkan karena efek dilatasi pembuluh darah tadi, ya kan? Ini kan namanya tadi sempit ya, sempit, dan kita membutuhkan lumennya sempit, dia akan mengurangi pasokan oksigen karena ya itu tadi, karena sama sempit ya, jalannya sempit, gimana oksigen bisa jalan dengan baik, bagaimana darah bisa memperfusi dengan baik, darah yang kaya oksigen bagaimana caranya bertukar dengan baik gitu. Akhirnya yang diharapkan dengan adanya pemanasan ini adalah memperbaiki sirkulasi darah dengan minimalitas yang ada, berusaha dimaksimalkan dengan mencoba melebarkan pembuluh darah yang bisa dilebarkan gitu. Meskipun pada teorinya infrared itu hanya bisa mempenetrasi sampai 1 mm, tetapi kita berusaha dengan
adanya pemanasan itu sedikit banyak akan mempengaruhi dilatasi pembuluh darah perifer sehingga akan merangsang dilatasi pembuluh darah yang lain. Itu yang diharapkan ya, yang diharapkan. Kemudian yang kedua, meningkatkan metabolisme setempat. Ya, karena pasien PPOK dengan sesak nafas itu jarang bisa bergerak. Sehingga kita berusaha memaksimalkan metabolisme dengan pemanasan tadi, akhirnya mereka bisa sweating ya, berkeringat, dan seolah-olah terjadi kegiatan yang membuat metabolit akhirnya akhirnya kan meningkatkan produksi keringat dan nonaktivitas sehingga membantu eliminasi metabolit yang ada. Kemudian bisa meningkatkan efek viskoelastis dari jaringan kolagen dan kemudian membantu infiltrasi radang, edema, dan eksudasi. Nah, pada suatu penelitian, infrared juga dapat meningkatkan pH darah dalam kasus asidosis respiratorik. Nah, ini biasanya adalah komplikasi dari penyakit-penyakit yang menyebabkan gangguan pernapasan, sehingga biasanya komplikasi adalah asidosis respiratorik dengan pH rendah. Dengan adanya infrared ini diharapkan dapat meningkatkan pH jadi lebih alkali. Hasil akhirnya dari pemberian terapi inframerah ini antara lain adalah 1. Membantu menurunkan derajat sesak nafas pada pasien, kemudian membantu merilekskan otot-otot pernafasan, kemudian meningkatkan mobilitas dari sangkar toraks. Ya, kita punya sangkar torak itu sangkar torak ya. Ini kita punya tulang pelindung dari dada yang disebut rangka toraks atau toraks ya. Kita sebutnya rangka toraks karena dia menyebutnya melindungi organ di dada dengan sedikit menyembung, jadi seolah-olah dia seperti sangkar ya, dengan bentuk seperti ini seperti sangkar, maka disebut sangkar toraks. Kemudian bisa meningkatkan aktivitas fungsional dan terjadi pembersihan dari jalan nafas sehingga bisa membantu mengurangi batuk berdahak. Nah, tadi ya, batuk berdahak seperti yang sudah saya sebutkan tadi dikarenakan hipersekresi atau terlalu banyaknya lendir yang diproduksi karena sebenarnya ingin membantu ya. Ini kan ada pajanan sesuatu benda asing lah atau atau masalah yang terjadi pada lumen atau saluran pernapasan tadi. Dengan adanya hipersekresi, maksud dia itu membantu melancarkan, tetapi dengan adanya airway remodeling, bersekresi ini justru akan membuat malapetaka sehingga akhirnya jadi lebih batuk berdahak yang berlebih dan akhirnya jadi lebih sesak nafas. Diharapkan dengan adanya pemanasan itu bisa mengurangi hipersekresi itu tadi. Begitu kira-kira. Oke, saya kira segitu dulu ya tentang infrarednya. Semoga bisa membantu dan bisa memberikan pandangan pada saudara-saudara sekalian, rekan-rekan sekalian tentang apa itu modalitas terapi infrared pada fisioterapi. Nah, sebenarnya tidak hanya itu saja, ini salah satunya adalah masalah di pernapasan. Masalah utama yang bisa dikurangi dari infrared adalah tadi tentang masalah nyeri sendi dan otot terutama, dan mengurangi kekakuan. Kalau tidak percaya, silakan dicoba. Efek sampingnya minimal, dan karena efek sampingnya minimal, maka modalitas terapi ini aman digunakan dari anak-anak kecil hingga lansia. Oke, sekian dari saya. Semoga bermanfaat, dan apabila ada pertanyaan, apabila ada sanggahan, apabila ada saran ya, kritik ataupun saran, silahkan di kolom komentar. Saya tunggu dan sampai jumpa di kesempatan berikutnya. Salam sehat.